بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. Chers frères et sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou koumans par remersie Allah subhanahu wa ta'ala e nou remersie li, alhamdulillah, li pe fer nou rezwenn pou nou 63e sesion depi board Ifta Al-Huda wan Nour, kestion-repons, repons a bann kestion ki bann frer e bann ser finn anvway nou. Alor, alhamdulillah, nou pou reponn set kestion se swar, inshallah ta'ala. Bismillah, la première question. Assalamu alaikum. Mo ena enn kestion apropo art. Dimoun e animal pa gagn drwa desine, sa ok. Me eski desinn bann vi kouma arb, et cetera, me ki realis kouma foto, eski sa li vinn haram dan lesans pe imit kreasion Allah subhanahu wa ta'ala? Parski an repons a sa kestion la, kone bann frer e bann ser, Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn anpes nou pou desinn bann portre ki ena lavi. Alor, prinsip la, li koumsa. Tou portre ki ena lavi, alor sa ki pa gagn drwa desine. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, bann ki desinn bann portre, bann la pou et pini lezour di Qiyama, pou dir bann la donn lavi a seki zot finn kre, zot finn desine. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan lot hadith, ki trouv dan Sahih al-Bukhari, bann dimoun ki pou gagn pinision pli dir, pli sever, lezour di Qiyama, se selwi ki desine. E li dir dan lot hadith ki trouv dan Bukhari touzour, bann dimoun ki pou gagn pinision pli dir lezour di Qiyama, se bann ki desinn bann kreatir resanblan lakreasion d'Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, kanta desinn bann desin ki pa ena lavi, tel kom bann zarb, bann vi, lamer, et cetera, sa li permisib. Kom enn rezime, nou kapav diviz bann foto e bann portre an kat kategori. Kom rezime, nou kapav diviz bann portre e bann foto an kat kategori. Nimero 1, selwi ki finn desinn bann foto, ouswa li finn fer bann portre, oubien li finn fabrik bann stati pou limem, li fer so ladorasion, oubien pou bann dimoun ador sa. Alor, sa dimoun la, pena dout, li enn kafir e li sorti andeor Lislam. Sa se premie tip de bann portre, bann foto. Deziem, selwi ki finn desinn bann foto e bann portre ki ena lavi, me pa avek lintansion pou imit lakreasion d'Allah e ni pou ador li, ni pou ador sa bann portre, sa bann foto la. Sa dimoun la, li tom dan enn gran pese, me li pa tom dan koufr. Li pa tom dan koufr. Alor, sa se kouma nou kapav diviz bann foto e bann portre. E enn trwaziem, se bann portre, kouma li mansione dan sa kestion la, li pena lavi, li pa foto animal, li pa foto dimoun, me li foto bann vi, bann zarb, sa pena okenn problem dedan pou desine. Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, li dir, li permisib pou enn personn desinn bann zarb, lamer, larivier, e bann lezot kiksoz ki Allah finn kre, avek kondision ki li bizin pa bann kiksoz ki kontenir lavi, swa dimoun, swa zanimo. Sheikh Salih Al-Fawzan, li dir kom repons a bann ki dir pa gagn drwa tir foto, desinn bann arb, parski bann arb ena roh, zot respire e zot nouri zot. Sheikh dir, bann arb pa ena roh. Roh li limite a bann dimoun e bann zanimo. Kanta bann obze e bann zarb, sa li pa kontenir roh. Sheikh Abdul Aziz ibn Baz, li dir, kanta desinn bann zarb, bann montagn, vwatir, bato, sa pena okenn problem dedan. Sa pa ena okenn problem dedan. Alor, Kom rezime, nou dir, bann foto, bann portre, bann stati de bann et, de bann kreatir ki ena lavi, tel kom bann dimoun e bann zanimo, bann insek, bann reptil, tou seki ena lavi ki marse, sa ki pa gagn drwa desine. Sa ki pa gagn drwa desine. Kanta bann desin de bann vi, bann portre de bann vi de lamer, laplaz, lafore, sa pena okenn problem dedan. Assalamu alaikum, kestion nimero 2. Eski enn misie gagn drwa ninport ki ler koz ek enn madam etranze, ek sa koz enn problem dan so lakaz? Kan mo dir li, li dir mwa li gagn drwa. E anplis, madam la, li enn kouzinn pou so madam ki'nn mor. Alor, li koz avek enn madam ki li tom kouzinn pou so defunt epouz, eski gagn drwa sa? Alor, dan Lislam, li napa permisib pou enn misie koz avek enn madam etranzer san okenn koz valab. San okenn koz valab, parski sa se enn mwayin pou ki zot tom dan zina, se enn laport ki pou amenn zot pli devan dan zina. Li raporte par Ali radiallahu anhu, li dir, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn anpes koz avek bann madam, exsepte avek permision de zot misie, de zot mahram. Sheikh Suleiman Al-Ruhaili, li dir, li pa permisib pou enn misie koz avek enn madam etranze atraver sa bann platform la, sa rezo sosio, et cetera, bann mwayin de telekominikasion ki ena, e ni pou enn madam koz avek enn om etranze, exsepte si ena enn nesesite. Si ena enn nesesite, lerla gagn drwa, sinon li napa permisib. Kestion nimero 3. Assalamu alaikum. Si kan mo gagn mo laz, eski li permisib mo donn enn pov a manze, ouswa pa permisib sa? Setadir, le zour de so laniverser, le zour ki li gagn so laz, li pe demande eski li permisib sa zour la li donn enn pov a manze, eski li permisib ou pa? Alor, pena dout ki donn manze a bann pov, se enn gran aksion ki Lislam finn met boukou lanfaz lor la dan din Allah subhanahu wa ta'ala. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn met gran lanfaz lor sa aksion la, donn a manze, donn nouritir a bann pov. Nou pran kom hadith, dan enn hadith ki mansione dan Bukhari, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kouma raporte par Abdullah ibn Amr, li dir enn personn finn demann Rasoulullah ki meyer lansegnman de Lislam. Ki meyer lansegnman de Lislam? Leprofet finn reponn, to donn a manze, to fer salam seli ki to kone e seli ki to napa kone osi. Alor, parmi, se donn a manze. Me si enn dimoun, li pe donn manze a bann pov a enn lokazion ki Lislam pa finn permet nou, alor sa li pa pou gagn okenn rekonpans avek Allah. E kan nou get laniverser dan Lislam, nou tou kone ki li haram pou selebre laniverser. Pe inport ki laniverser li ete. Li laniverser nesans, maryaz, e pe inport ki laniverser li ete, pa gagn drwa selebre laniverser dan Lislam. Kifer? Pena okenn hadis ki dir pa gagn drwa selebre laniverser. Pena okenn ayat Koran ki dir pa gagn drwa selebre laniverser. Me selman, kan nou get listwar de laniverser, li sorti kot bann koufar. E tou bann aksion, bann kiltir ki sorti depi kot koufar e li kontredir din Allah, nou pa gagn drwa partisipe e selebre sa bann aksion la. Alor, met enn ibadat dan enn moman ki haram, sa li pa permisib. Setadir fer enn ibadat dan enn moman ki haram. Selebre laniverser, li haram. Pe inport. Dimoun selebre, dimoun pa selebre, dimoun inn abitie selebre, kone li res ki li haram. Alor, a sa lokazion la, sa bay la pe fer enn ibadat an donan manze a enn pov, lerla li vinn haram. Si zis koumsa li done, bazan lor hadis, kot Leprofet pe dir, meyer parmi bann aksion, se donn a manze a bann pov, alor ninport kan, ki zour de lane li done, sa pa enn problem, okontrer, sa li rekomande. Me spesifie zour de mo laniverser pou done, sa li pa korek, parski selebre laniverser, li enn kiksoz ki napa permisib dan Lislam. Komite Fatwa de Larabi Saoudit dir, kanta seki sertin dimoun fer konsernan prepar manze zour nesans d'enn bebe, ouswa d'enn lot dimoun ankor, ki koni kom zour laniverser, e li repete sa dapre le swe kan enn bebe finn pran nesans ou lezot swe, ou kan sa bebe la pe grandi, alor sa li napa depi lasharia. Sa li napa form parti de lasharia. Zour mo laniverser, mo fer enn manze, ki li swa pou mo lafami, ouswa pou bann pov, pe inport, mo napa gagn drwa, li vinn enn bida. Li vinn enn bida parski enn aksion ki nou fer pou rapros nou avek Allah, dan din Allah subhanahu wa ta'ala, li bizin enn koz, li bizin enn rezon, li bizin enn ler, li bizin enn kantite, li bizin ena enn modalite, e li bizin ena enn plas, si bizin fer li dan enn plas, e li bizin ena enn fason de fer, alor nou pa gagn drwa fer ibadat, exsepte si li an konformite avek lasharia dan enn parmi le sis kondision ki bann oulama finn mansione a la limier de bann ayat Koran. Donk, si demann ou kifer to selebre laniverser, pena okenn rezon, pena okenn koz, pena okenn koz. Alor, bazan lor la, nou dir, donn manze a bann pov, pena okenn problem, me donn manze a bann pov a lokazion de mo laniverser, sa la enn gran problem. Kestion nimero 4, assalamu alaikum. Kestion, Sheikh, silvouple, enn elektrisien kapav fer enn instalasion dan enn legliz, eski sa permisib dan Lislam? Alor, kestion la finn vinn apropo travay dan enn legliz pou fer instalasion bann difil elektrik, eski gagn drwa ou pa? Alor, kone, kouma enn prinsip, nou pa gagn drwa koper dan lemal. Nou pa gagn drwa koper dan lemal. Tou kiksoz ki antrenn ver lemal, li amenn ver lemal, ki li swa li enn mwayin, enn semin, ouswa pe inport, ki antrenn ver enn lemal, amenn ver enn lemal, mo pa gagn drwa partisip ladan. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan." Koper dan lebien e lapiete, napa koper dan lemal e dan lennmite. Alor, li pa permisib pou enn mizilman fer okenn travay, ki li swa dan legliz, ki li swa dan masjid, pe inport, parski se plas kot pe dezobeir Allah. E pa ninport ki kalite dezobeisans deroule laba, se le pli gran dezobeisans ki later, limanite finn kone, se shirk, se lasosiasion avek Allah, se le politeism. Alor, nou pa gagn drwa koper ladan. Nou pa, parski se enn plas ki servi pou dezobeir Allah. Se enn plas ki servi pou dezobeir Allah. E ki kalite dezobeisans? Le pli gran dezobeisans. Pena pli gran dezobeisans ki shirk lor later Allah. Alor, travay ki enn mizilman fer dan legliz, li tom sou kooperasion avek bann la dan zot pese, e ayat Koran kler lor la, "Wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan." Napa koper dan lemal. Sa apel koper dan lemal. Kouma enn mizilman li kapav partisip dan aranz li gardien, ouswa travay gardien ladan, ouswa mem al netwaye? Li pa gagn drwa al netwaye, e bann lezot travay ankor. Tou travay ki ena relasion avek sa legliz la, sa tanp la, ouswa pe inport kot dezobeir Allah, fer shirk laba, ninport ki travay, mo napa gagn drwa al travay ladan. E parski kifer, atraver sa, mo pe koper dan lemal e mo pe koper dan propaz foste dan enn fason indirek. Al-Imam Shafi'i, rahimahullah ta'ala, li dir, li detestab pou enn mizilman travay kom enn mason, enn menizie, ou lezot travay dan zot legliz ki fer adorasion. Dan enn legliz ki fer ladorasion enn lot apar Allah, li detestab. Pa gagn drwa, li haram pou enn mizilman travay ladan. Sheikh Saleh Al-Fawzan, li dir, li pa permisib pou enn mizilman travay dan bann plas kot ena shirk e ibadat enn lot apar Allah, dan bann legliz, bann dargah ou bann lezot plas, parski par sa, li pe aprouv foste, li pe ed bann la ladan, so travay li haram, li pa permisib pou li pran sa travay la, e reveni ki li gagne avek sa, li haram. Alor, ki bizin fer? Li bizin dimann tawba e li fer sadaqa avek sa larzan ki li finn gagne pou sa travay la. E sa, li pli rasiran dan anlev tout responsabilite lor li, e li enn prev konsernan regre ki li ena e enn prev de so tawba. Enn mizilman, donk, pa gagn drwa vinn enn ed pou bann ki dan foste, ni enn anplwaye dan bann plas ki ena shirk e idolatri, kouma bann legliz, bann dargah e bann lezot plas, parski sa, se enn ed pou bann la lor foste, li pe aprouv zot lemal e so reveni li lemal. Li haram. Kestion nimero 5. Assalamu alaikum. Mo pa ti res roza Ramadan pandan mo de groses. Alor, mo ti tir fidya. Mintnan, mo pe demande, eski mo bizin ranplas sa bann roza la? Alor, sa madam la, li pe poz kestion, de lane konsekitif, li'nn tom an vwa de fami, e sa finn koinsid avek lemwa de Ramadan. Alor, li pa finn gard roza akoz so groses. Answit, li'nn donn fidya pou sak mwa, sak lane, so fidya li'nn peye. Mintnan, li pe demande, eski bizin ranplas sa roza la? Alor, kone sa masala la, avan nou rant dan le detay, se enn masala de diverzans. Bann oulama finn diverze lor la, lor de lopinion. Ena dir li bizin donn fidya e ranplase, ena dir non, li selman donn fidya. Alor, nou get bann oulama ki finn dir. Alor, si enn madam ansint pandan lemwa de Ramadan e li pa kapav gard roza, pa ena okenn pese lor li, parski li pa antour li. Sertin oulama tel kom Ishaq ibn Rahawayh, li dir, zot dir ki enn madam ansint ki pa finn kapav gard roza, li ena sinpleman pou donn fidya fer enn pov manze pou sak zour ki li pa finn gard roza. Li gete konbien zour li pa'nn gard roza dan Ramadan, pou sak zour li donn enn pov manze, e mo pe fini dir ou davans, sa se lopinion ki pli korek, ki pli for dan sa masala la. Parmi bann prev ki zot finn servi, parmi bann prev, nou pa pou kav sit tou bann prev, se parol de Ibn Omar kot li dir, Ibn Omar radiallahu anhuma, le fils de Omar ibn al-Khattab, li dir, enn madam ansint ki per so lasante dan Ramadan, li pa gard roza, li donn a manze e li pa ena pou ranplase. Ibn Omar radiallahu anhuma dir, enn madam ki ansint, ki an vwa de fami, li per pou so lasante dan lemwa de Ramadan, li pa gard roza e li donn a manze e li pa ena pou ranplase. Li donn fidya e li pa ena pou ranplas sa roza la. Nafi, lelev de Ibn Omar, li dir, enn madam ki ansint finn demann Ibn Omar. Enn madam ki ansint finn demann a Ibn Omar, eski, e Ibn Omar finn dir, pa gard roza, pou sak zour donn enn pov manze e pa bizin ranplase. Koumsamem, Ibn Abbas, li dir, madam ki ansint e madam ki pe alet so bebe, si zot per pou zot lasante, zot pa gard roza, e sak zour zot donn enn pov a manze. Zot donn enn pov a manze. Alor, ena plizier prev ki zot finn servi pou prouve ki enn madam ki an vwa de fami, si li pe per pou so lasante dan lemwa de Ramadan, li pa gard roza e ena selman pou donn fidya e li pena pou ranplase. Me kouma nou finn dir, ena enn deziem lopinion ki dir li bizin donn fidya e li bizin ranplase, me li paret ki li enn lopinion ki feb. Lopinion ki pli for dan sa masala la, kom enn rezime, li ena selman pou pa gard roza, li pey fidya pou sak zour ki li pa finn garde, si sa pou afekte so lasante. Avan dernie kestion, kestion nimero 6, enn ase long kestion. Dan enn sel kestion, ena plizier kestion. Assalamu alaikum. Mo ena de kestion. Kifer kan enn dimoun intiqal, zot met koton dan so nene? E kifer zot met masala osi lor bann zwin, lor fron, lor zenou, e lor bann koud, dan bann zwin, et cetera? Lindi, mo misie so ka la ti intiqal, so misie pa'nn vinn tous so janaza, akoz zot dir ki nika inn kase, eski li vre sa? Alor, sa ser la, parski li paret ki se enn ser ki finn poz sa kestion la. Alor, ena trwa kestion dan so enn sel kestion. Kifer met koton dan nene dimoun mor? Kifer met masala lor sertenn parti lekor dan dimoun mor? E trwaziem, e lakonsepsion, ouswa enn persepsion plito, ki kan enn misie so madam finn mor avan li, swadizan nika kase, eski li vre sa? Alor, nou pou pran enn par enn. Premierman, nou pou koz konsernan met koton dan nene, oubien, si ou napa kone, kone ena enn deziem plas osi kot bann la met bann koton. Dan nene e dan lanus di mayit. Dan nene e dan lanus di mayit. Alor, ki bann oulama finn dir konsernan servi koton avek enn dimoun ki finn mor, ki li swa pou met dan so nene ouswa dan so lanus? Enn premie lopinion, Ibn al-Hajj li dir, kan nou pran prekosion kont sa bida la, pran prekosion kont sa bida la, okontrer, sa haram ki sertenn fer dan nou lepok. Setadir, Ibn al-Hajj finn mor an lane 737 Hijri. Li dir, pran prekosion, se enn bida sa. Met koton dan nene dimoun mor e met koton dan lanus, li dir enn bida, pran kont sa, li haram, bann la pa respekte le mayit, bann la met koton dan so lanus e osi dan so lagorz e so narinn. Alor, trwa plas ki bann la mete. Dan lagorz, zot ouver so labous, zot fons koton andan, e zot bous so nene, so de narinn, e zot met dan so lanis osi, e ena met dan zorey osi. Ena met dan zorey osi. Alor, kone bann oulama ti pe trouv sa kom enn aksion inove, se bann ahlul bida ki ti pe pratik sa aksion la. Ena enn deziem lopinion ki dir, li dir, kouma raporte par Ibn Jurayj, li dir, mo ti demann Ata ibn Rabah, eski nou fer le mayit met imama, setadir pagri lor latet? Li finn reponn non, pa mete, parski sa se fason de fer de bann koufar. E mo ti demann li touzour, li dir, eski nou anfons koton avek li? Li finn reponn wi, afin ki nanye pou sorti de li. Setadir, dan so lanus, si arive nou pe per atansion ki so pou sorti, lerla, dan sa fason la, sertenn oulama finn permet li. Sertenn oulama finn permet li. Alor, pena dout, pena okenn prev depi lasharia konsernan met koton dan nene enn mayit. Petet lopinion ki pli korek, se ki nou pa ena pou fer sa, exsepte si ena enn nesesite. Nou dir alabaz, sa aksion de met koton dan narinn, dan lagorz, dan zorey, dan lanus, d'enn mayyit, alabaz, li pa permisib. Alabaz, li pa permisib. Sertin oulama finn kalifie li kom bid'a, kom enn kiksoz inove dan din Allah, kom enn kiksoz haram, exsepte si ena enn nesesite. Par exanp, finn ena sertin bann mayyit ki finn gagn bann fraktir ouswa bann segnman intern e finn ena lavenn finn kase, li res segne, li ale mem, par so lizie li segne, so nene, so zorey, e petet dan bann ka parey, lerla nou met koton pou interonp sa disan la, pou li pa sorti, li koule, li koule, li ale mem. E mem dan lanis osi, lor parti prive, si ena nesesite mete, fer koumadir, kiksoz pe sorti de li, inn fini bengn li osi, kiksoz pe sorti, alor dan se ka, lerla li permisib pou pran bann prekosion parey. Akoz sa, kan nou bengn enn mayyit, kan nou donn ghusl enn mayyit, avan nou zet premie gout delo lor li, se, kouma nou konn tre bien, nou fer li asize, bann dimoun tini li par deryer, e nou pas lame lor so vant lezerman, nou pez li lezerman, afin si ena kiksoz, li fini sorti, lerla nou lav so parti prive, nou fer istinja avek li, lerla nou donn li, nou fer wouzou e nou fer so ghusl avek li. Akoz sa ki, kan nou bengn enn mayyit, se bann dimoun ki experyanse e ena lakonesans ki bengn li. Alor, nou redir, met koton dan zorey, dan nene, ouswa pe inport dan ki pasaz enn mayyit, pasaz ler, ouswa pasaz lasel, ouswa ninport ki pasaz, si pe bizin met enn proteksion, koton, ouswa latwal, ouswa pe inport, alabaz, li interdi, exsepte si ena enn nesesite. Exsepte si ena enn nesesite. E si, donk, pena okenn, exsepte si ena nesesite, kom par exanp, pe ena enn segnman kontiniel de li. Setadir, ena enn segnman kontiniel, mwa, mo pe dir ou li, avek lexperyans ki mo'nn veki, mo'nn deza temwagn enn mayyit ki, depi li mor lavey, ziska avan lev li, disan ti pe res segne depi so de kwin lizie. Disan ti pe res segne depi so de kwin lizie. Alor, bann la ti pran enn koton, ti plas li lor la, kouma li fini absorb enn kantite, zot tir li, zot met enn lot, ziska avan lev mayyit, sa se enn kiksoz ki ase lontan, mo pe dir ou. Alor, dan se ka, li ena nesesite. Lerla nou met koton avek li. Ena dimoun, bann malpropte kontign sorti de so parti prive. Alor, dan se ka, lerla, nou tir kantite ki nou kapav. Answit, lerla, nou anvlop li avek koton ouswa avek, kouma enn sistem kous. Sa, dan bann ka koumsa, li permisib. E si pe per ki kiksoz sorti depi bann pasaz ki ena de so vizaz, tel ki so labous, so narinn, nene, alor pena okenn problem pou servi koton pou anpes sa kiksoz la. Pou anpes sa kiksoz la. Sa an se ki konsern koton e ki servi avek enn mayyit. Kanta masala, masala ki bann la kraze, met lor fron, met lor zenou e dan sertin bann plas, met lor so lame, koumsa, e bann plas kot ena bann zwin. Alor, kifer met sa? Bann la dir met sa pou li pa pouri vit. Alor, se enn kiksoz ki, koumadir, li pena okenn sans dedan. Kan nou retourn dan lasharia, si ti ena pou servi masala avek enn mayyit, alor, nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti bizin ansegn sa. Nou Rasoul inn ansegn nou kouma fer kafann. Dan komie latwal fer kafann. Kouma fer ghusl, avek ki premie delo nou lav enn mayyit, deziem delo, avek ki nou lav enn mayyit. Linn montre nou ki kote koumanse, ki kote termine, kouma lev li. Linn montre nou tou kiksoz, exsepte linn oubliye dir nou bizin met masala lor enn mayyit. Sa se enn kiksoz ki pa make sense. Li pa make sense ditou. Alor, masala, se enn kiksoz ki finn vini dan bann koutim bien apre. Pena okenn sahaba, ouswa tabi, ouswa tabi tabiin ki pratik sa kiksoz la. Alor, pa ena pou met masala avek mayyit avan met so kafann. Alor, komite fatwa de Larabi Saoudit dir, kanta met, ena met masala, ena met mehendi lor fron, met mehendi, lor bann zwin, met mehendi, kler, e dan Moris, zot servi masala. Alor, kanta met sa bann kiksoz la dan enn mayyit, e met osi dan so kabar, zot met dan so kabar, nou pa konn ki li ena enn sours dan lasharia pir. Pena okenn sours. Okontrer, li obligatwar pou abandonn sa pratik la, parski li pa form parti de lasharia. Kanta konsepsion ki ena, donk sa nimero 1, konsernan koton, nimero 2, konsernan masala, pena nanye a fer avek Lislam. Koton, wi, si ena enn nesesite. Kanta konsepsion ki enn misie so nika kase avek lamor de so madam, bann dimoun ki'nn dir sa, e nou'nn deza reponn a enn kestion sanblab a sa, selwi ki dir sa, selwi ki dir sa, li bizin prepar so repons pou donn dan tribinal Allah subhanahu wa ta'ala. Ou kone ki kantite difikilte ou mete lor enn misie, kan ou dir li pa gagn drwa tous so madam, kan so madam finn intiqal? Sa maulana, sa molvi, sa mufti, sa alim, ant gime, ki finn dir enn kiksoz parey, nou dir li, nou lans li enn defi, alor prepar ou eleman de repons pou donn Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, 1000 maulana vini, 1000 molvi vini, 1000 mufti vini, pe inport kisannla vini, dir ki enn madam ki mor avan so misie, zot nika kase, nou dir li, Allah pe dir twa, "قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين." Dir, amenn zot prev, si vreman zot veridik. Kan nou dir kiksoz konsernan din Allah, nou bizin veridik. Ki vedir veridik? Mo bizin veridik, li baz lor prev de Koran ouswa Sunna, ouswa enn sel sahaba ki ti lor sa lopinion la. Amenn enn sel sahaba ki ti lor sa lopinion la. Me kan nou get Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn dir? Ki li finn dir, si arive li mor avan Aisha, ouswa si Aisha mor avan li, radiyallahu anha? Alor, li dir, Aisha radiyallahu anha dir, alor, kanta sa konsepsion ki enn misie so nika kase avek lamor de so madam, se enn konsepsion erone e fos ki pena okenn prev depi lasharia, e labsans dan janaza de so madam, li an kontradiksion avek hadis de Profet. Alor, ou trouv li, li res lwin, lwin, kler, sipa ki etranze pou desann dan so kabar, pou desann madam la dan kabar, misie la pou res alekar. Kifer? So nika inn kase. Me sa zom etranze ki pe desann li dan kabar la, li gagn drwa li? Sa misie etranze la. E finn arive, gard misie alekar, e enn zom etranze ki desann. Li pa enn problem, enn zom etranze pran enn madam met dan kabar. Pa enn problem, si pena, nou donn priorite a bann mahram. Pena dout. Kan pe desann enn madam dan so kabar, nou donn priorite a bann mahram. Me si pena, konbien fwa finn ena? Konbien ka nou finn trouve koumsa? Par exanp, kan nou ti ankor etidian dan Larabi Saoudit, konbien Morisienn inn malad, inn res dan lopital, group inn fini ale, mision ICC inn fini ale, zot inn res laba, zot inn mor. Nou, nou'nn al anter avek nou lame. Nou pena okenn relasion disan avek zot. Nou pena okenn relasion disan avek zot. Me ki nou pou dir la? Alor, kifer sa misie la, li et anpese? Okontrer, ena prev ki limem ena priorite pou desann so madam dan kabar. Ena prev ki li, li ena priorite desann so madam dan kabar. Ekoute. Alor, raporte par Aisha radiyallahu anha, dan enn hadis ki trouv dan Ibn Majah e Musnad al-Imam Ahmad. Li dir, enn zour Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn retourn kot mwa apre ki li ti al dan enn janaza a Baqi. Rasoulullah ti al asiste enn janaza dan simitier Baqi al-Gharqad, ki trouv dan le kote les de Masjid al-Nabawi. Alor, kan li retourn lakaz, alor, e dan sa moman la, kan li retourn lakaz, Aisha, Ummul Mu'minin, As-Siddiqa bint As-Siddiq, radiyallahu anha, li ti pe soufer d'enn douler latet atros. Kler? Sitan li ti pe soufer, Aisha radiyallahu anha ti pe dir, "Ayo mo latet, ayo mo latet." Li ti pe soufer. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir, "Me se mwa ki pe soufer mo latet, o Aisha." Lerla, kan Aisha finn dir sa, radiyallahu anha, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li osi finn dir, "Mwa ki pe soufer mo latet, o Aisha, mo sek sorti dan enn janaza, mo'nn vini, mwa ki pe soufer mo latet. Ki ditor pou tous twa si to mor avan mwa?" Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir Aisha radiyallahu anha, "Si to mor avan mwa, e ki mo pou fer to ghusl, met to kafann, mo fer to swalat janaza e mo fer to dafann." E mo fer to dafann. Ou dir mwa, me sa se le profet de Lislam. Me le profet zame finn dir sa, li zis pou li sa. Li dir, "Si to mor avan mwa, pa per, mo pou fer to ghusl, to kafann, to swalat janaza, e mo pou fer to dafann." E mo pou fer to dafann. E pena okenn prev ki dir ki sa li ti spesial zis pou Rasoulullah e Aisha radiyallahu anha. Donk sa se prev di kontrer. Nou ena laprev di kontrer. Bann ki dir pa gagn drwa, nika kase. Nika kouma kase enn misie, enn madam? Nika kase kan ena talaq. Lamor zame ti kas nika. Nika napa kase exsepte avek talaq. Nika pa kase exsepte avek talaq. Zame lamor d'enn misie, so madam avan li, li enn koz de kasir zot nika. Bann, mo redir, bann maulana, bann molvi, bann mufti saheb ki finn donn sa kalite fatwa la, al rod ou eleman de repons pou donn Allah subhanahu wa ta'ala dan tribinal. E al dimann tawba, al dimann maaf, al fer istighfar pou sa kantite misie ki ou'nn fer zot res lwin. Le pov misie, kan ou gete dan mayat, koumadir, li mem pli etranze ki ena. Li mem pli etranze ki ena. Li res lwin la, pa gagn drwa koze. Tou zom pou kapav tous li. Tou zom, ziska so janaza, li pa met zepol. Ba, non, to nika fini kase, twa. Ki ete sa? Ki sa koutim la, sa? Sa pa kot nou, sa. Sa, li napa sorti kot nou, sa. Kestion nimero 7 e dernie kestion. Alor, se enn kestion ki nou fini port nou eskiz davans, parski li enn kestion ase sansib e li pa tro apropriye pou bann zanfan. Kestion nimero 7, assalamu alaikum. Mo pou kapav demann ou enn kestion bien delika. Dan enn koup, enn madam e enn misie ki ti fek marye, alor, li ti pe ranplas roza. Madam la ti pe ranplas roza, e dan pe badine avek so misie, alor, zot ti pe zwe bann preliminer ant misie e madam, alor, finn ena enn sitiasion ki finn arive, kot le mari finn ezakile avek zwe ki zot ti pe zwe ansam, alor madam la, li ti roza, li ti pe ranplas so roza. E eski so roza inn kase? Madam la ti pe ranplas roza Ramadan, e li ti pe zwe avek so misie, li avek li ti pe zwe ansam, e misie la finn, avek madam la, zot finn fer sertenn aksion ki misie la finn ezakile, delo spermatik finn sorti de li. Eski madam la so roza kase? Alor, nou rezim sa masala la avan nou rant dan le detay. Le rapor intim pandan lak sexiel, pandan roza, kan ena lak sexiel, si li roza Ramadan, ouswa pe inport ki roza, se, la nou pe koz roza faraz, e madam la ti pe ranplas roza faraz, alor si ti misie la si ti roza dan Ramadan, madam la si ti roza, zot toulede zot roza kase. E se enn gran pese. Zot ena pou ranplas sa roza la. Zot ena pou ranplas sa roza la. Alor, raporte par Aisha radiallahu anha. E pena dout ladan, misie la, si li ti roza, so roza kase, madam la, si li finn et forse pou fer sa, pena nanye lor li. Ni so roza kase, e li pa gagn okenn pese. Me selman, si li'nn partisipe, li'nn partisipe ladan, li'nn donn so koudme, alor so roza pa kase, me selman li gagn pese. Li gagn pese. Raporte par Aisha radiallahu anha, li dir, enn fwa Rasoulullah finn oule anbras mwa, e mo finn dir li, "Ya Rasoulullah, mo roza." E Leprofet finn dir, "Mwa osi mo roza." Answit, li finn anbras mwa. Alor, li pa kas roza. Li pa kas roza, me selman se bann ak ki enn mizilman e enn mizilmann zot bizin evite pandan laksion de roza. Alor, kom rezime nou dir, si misie la finn fors madam la, so roza pa kase, exsepte si madam la osi finn ezakile, lerla toulede zot roza kase, e sa se enn gran pese. Me sa aksion la, kouma li finn deroule, kouma pe explike, kone se zis madam la, li gagn pese, si li partisip ladan, me si li pa'nn partisip ladan, li finn et forse pou fer sa, li pena nanye a krenn. Li pena nanye a krenn, so roza korek, me selman li pena okenn pese osi a gagne. Tou pese la pou vinn lor sa misie la. Tou pese pou vinn lor sa misie la. Alor, sa bann ak ki nou bizin pran kont pandan ki enn misie li pe gard roza, li bizin pran kont sa bann kitsoz la. E dernie kestion pou seswar, kestion nimero 8, se enn kestion konsernan lapartaz. Enn kestion konsernan lapartaz. Alor, sa kestion la, li koumsa. Assalamu alaikum, mo espere ou korek. Mo ti bien bizin enn konsey avek ou, silvouple. Kan fer enn partaz e enn frer inn gagn plis an term de valer, biensir, li ena pou ranbours so frer pou ladiferans valer la. Eski gagn drwa account pou inflation si frer la pe pran boukou letan pou ranbourse? Alor, seki nou finn konpran de sa kestion la, finn ena enn lapartaz, kot ena de frer ki ti eritie dan sa lapartaz la. Alor, an term de valer, enn frer finn gagn plis ki enn lot frer. Normalman, kan ena zis de frer dan enn lapartaz, nou diviz rises la an de parti egal, 50, 50%. Pena okenn diferans ant frer e frer. Me la, kouma nou pe aprann atraver sa kestion la, se frer ki'nn gagn plis an term de valer la, li'nn dakor pou ranbours so frer ladiferans. Setadir, enn la inn gagn plis, enn la inn gagn mwins, alor li'nn dakor pou donn so frer, pou ranbours li, ziska ki, koumadir, zot toulede, zot par vinn ekitab. Me, lefe ki frer la pe tarde pou donn li sa diferans la, lefe ki frer la pe tarde pou donn li sa diferans la, e isi pena inflasion, setadir valer de bann kiksoz pe ogmante, eski li bizin pran an konsiderasion, par exanp, 5 an de sela, li ti bizin donn so frer 50 000 roupi. Li pe tarde, li finn ariv 10 an apre. Eski li bizin reklam li plis ouswa mwins? Alor, si nou get bann oulama ki finn dir, alor, ranbours ladiferans de valer an plis ki li finn gagne, sa, se enn devwar de sa frer la. Li bizin ranbours ladiferans de valer an plis ki li finn gagne. Par exanp, si nou ena enn partaz ki finn fer, e kan finn divize, enn frer finn gagn 45, par exanp. E enn frer, li pou gagn 55. 55 plis 45 fer 100. Alor, li dwa li 5. Li dwa li 5 an term de valer. Li gagn plis li. E sannla finn gagn mwins. Li bizin compensate li. Li tir enn larzan, sa 5000 roupi, li donn sa frer la. Me li pe tarde pou donn li, e isi ena linflasion, tou kiksoz pe monte, finn ena flanbe de pri, de bann valer. Alor, kone, premie kiksoz ki sa frer la, so devwar lor li, pli vit ki kapav, li bizin ranbours so frer. Li bizin ranbours so frer so valer. Se enn det lor so latet de sa frer la, alor o pli vit li bizin ranbours so det. Raporte par Abu Dharr, li dir, mo ti ansam avek Rasoulullah kan li finn trouv Uhud. Li finn dir, si sa et transforme an lor pou mwa, mo pa ti pou kontan ki enn dinar ladan res kot mwa plis ki trwa nwit, exsepte dinar ki mo garde pou akit enn det. Alor, pa kit det lor ou latet. Pli vit ki kapav, rakit ou bann det. Parski enn fwa ki ou mor, ena enn konsekans, si ou'nn kit det lor ou, ou finn mor, e li ase grav. Alor sa hadis la prouve ki si enn personn andete, li bizin donn priorite a lakitman de so det lor lezot bann bonn aksion ki li oule fer. Li bizin donn priorite lor lakitman de bann det. Alor nou pa kapav ena det, nou donn priorite bann lezot kiksoz lor lakitman de det. Alor nou bizin donn priorite lakitman de det. Donk sa frer ki pe tarde la, konsey de la sharia, se li bizin prese pou akit sa det la, sa valer ki li dwa so frer dan leritaz la, ki li retourn li pli vit ki posib. Kanta ranboursman de sa det la, mem si li pe tarde, nou pa pran kont linflasion ou si valer finn monte. Me li ranbours valer ki li ti ete kan ti fer lapartaz. Kan ti fer lapartaz. E a okenn moman done, zame sa ti ve dir ki, koumadir, kan mo ena pou ranbours mo frer, mo tarde pou ranbourse. Parski selwi ki ena kapasite ranbourse, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Matlul ghani zulmun." Atansion, se enn zulm, se enn linzistis. Pli ou tarde, ou pa ranbours ou det, se enn linzistis e ou ena kapasite retourne. Alor, pli ou tarde, kone se enn linzistis. E enn parmi bann pese ki Allah prese pou fer enn dimoun peye lor later, parmi bann pese ki Allah prese fer ou peye lor later mem, an dot mo, se linzistis. Se linzistis. Alor, pran prekosion. Donk, si li dwa li enn som lor valer de lapartaz ki li finn gagne an plis, li pa ankor ranbours li, li ranbours li otan mem. Li ranbours li otan mem. Me zame ti ve dir ki li bizin retard li par 10, 15, 20, 30 an, sa li napa korek. Alor, selwi ki apre 20 an, so frer, ouswa apre 10 an, apre 5 an, so frer finn retourn li ladiferans, alor, fer sabar, li ena pou rann kont kot Allah subhanahu wa ta'ala pou retarde ki li finn retarde pou akit so det. Komite Fatwa de Larabi Saoudit dir, zot pa merit eksepte lor ki zot ti pret bannla, mem ki so pri finn monte ou li finn bese. Setadir, kan ariv le moman pou retourne, nou retourn konbien nou dwa. Nou pa pran kont linflasion. Nou pa pran kont inn bese ouswa inn monte. Parey kouma nou pa pran kont inn bese. Par exanp, fer koumadir enn frer, li dwa so frer dan leritaz, li dwa li, sipa, 5 batana. Li dwa li 5 batana. Alor, dan sa lepok la, enn batana, nou dir, ti pe vann 20 000 roupi. 5 par 20 fer 100 000 roupi. Alor, si li bizin retourn li 100 000 roupi, nou dir 5 an de sela. 5 an de sela. Aster la, li'nn retarde, li'nn retarde, inn ariv apre 5 an, li pe bizin retourn so frer sa 5 batana la. Li pe bizin al aste pou retourn li. Kan li al aste, li trouv ki so pri finn bese. Nou pa pran kont pri finn bese. Ou bizin retourn li 5 batana, valer, ou retourn li 5 batana de sa valer la. Nou pa pran kont pri monte ouswa bese. Vwala. Sa se wit kestion ki nou finn reponn se swar. Nou ti dir set o koumansman, petet enn erer de ma par. Alor, ena wit kestion ki nou finn reponn se swar. Alor, sa an se ki konsern lapartaz. E konsey ki nou donn bann frer e bann ser mizilman konsernan lapartaz, pran boukou prekosion. Se enn parmi bann pese grav. Se enn parmi bann pese grav, si arive dan pe fer lapartaz, finn ena bann magouy ki finn deroule. Finn ena bann magouy ki finn deroule. Alor, dan lapartaz, pena nanye ki, kouma dir, nou dir, li indivizib, sa pa kapav divize. Tou kitsoz kapav divize. Tou kitsoz kapav partaze ekitableman. Pena nanye, pa vinn tir pretex, ayo, sa lakaz la, kouma pou diviz li, ena zis 10 batana, nou a 20 ser, kouma nou koup lamwatie, lamwatie batana, nou pou done, alor tou sa la se bann pretex. Nou donn enn lexanp, fer kouma dir, ena 10 ser, ena senk batana. Alor, kan pe partaz sa senk batana la, sakenn li pou gagn so proporsion ki lasharia finn dir. Fer kouma dir, ena zis senk ser. Ena 10 ser e senk batana. Senk, kouma nou pou diviz sa an de? Nou pou koup lamwatie, lamwatie, nou pou done, nou pa pou kapav. Lerla ki nou fer? Nou dir, be, bann gran pran, bann ki get mama pran, bann peti pa pran, ouswa kot mama ti pe reste, bann la ki pran. Sa se nou lespri ki dir sa. Lasharia pa dir sa. Allah dir, "Mimma qalla minhu aw kathur." Mem li pe, ouswa li tigit, li boukou, alor diviz lapartaz, fer lapartaz, donn sakenn so hak. Kouma nou pou fer dan enn sitiasion parey? Alor nou vann batana la. Nou vann batana la. Sa 10, sa senk batana ki ena la, enn lexanp mo pe done, nou vann li. Lerla so pri, so larzan tro fasil pou diviz an 10. Tro fasil pou divize. Mem ki kantite mo gagn 75 sou, se pa 2000, 3000 roupi, 375 e 25 sou, pa enn problem sa. Sakenn bizin gagn egal. Li fasil pou diviz larzan an sou, an roupi, an pies, an not, li tro fasil. Alor, pena pretex dan din Allah subhanahu wa ta'ala. Vwala, sa se nou wit kestion pou se swar. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa, li donn nou lakonpreansion, li dekoul lakonpreansion de sa bann repons la dan nou leker, e ki Allah subhanahu wa ta'ala touletan, li gard nou an kontak avek lakonesans. "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun." Demann a bann ki ena konesans, kan zot napa ena konesans, kouma Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan so liv Al-Qur'an. Alor, ninport ki kitsoz, nou refer li a Qur'an, a Sunna otantik de Rasoulillah, sallallahu alayhi wa sallam, e a bann oulama ki dign de konfians, bann oulama ki pou donn bann fatwa ki baz lor Qur'an e Sunna. Bann oulama ki pou donn bann fatwa ki baz lor Qur'an e Sunna e non pa bann fatwa ki baz lor lespri, lor lozik, ouswa lor madhab ki kontredir Qur'an e Sunna otantik de Rasoulillah, sallallahu alayhi wa sallam. Alor, bann kestion ki finn vini, bann frer e bann ser, kouma zot kone, dan enn sesion, li difisil pou reponn 30, 40 kestion. Alor, pa plis ki 10, nou pa kapav fer plis ki 10 kestion dan enn sesion. Samem enn afar li fini pran nou 1 er tan e kelke minit ankor, e nou pa kontan depas plis ki 40 a 45 minit. Alor, wit a set kestion par sesion, seki nou kapav reponn, insha Allah ta'ala. E ena boukou bann kestion ki bann ser, bann frer demande kan pou gagn repons de mo kestion. Alor, kom enn rapel, nou dir pou bann ki finn oubliye, nou pa reponn par lespri. Nou napa reponn par bann kestion, swa net lir kestion la, net vinn reponn koumsa mem. Non, nou oblize trouv Qur'an, prev depi Qur'an, prev depi Sunna otantik de Rasoulillah, sallallahu alayhi wa sallam, ouswa parol de bann oulama ki dign de konfians, bann oulama ki donn bann fatwa ki baz lor Qur'an e Sunna, lor bann prinsip ki dedwir depi Qur'an e Sunna otantik de Rasoulillah, sallallahu alayhi wa sallam. Se pou sa rezon la ki ena bann kestion tarde, parski nou pa kapav reponn plis ki wit a 10 kestion par sesion. E deziem rezon, se tan ki nou pa trouv enn repons konkre depi Qur'an, Sunna, ouswa parol de bann oulama ki dign de konfians, nou pa reponn a bann kestion. E enn fwa ki larepons li vini, alor, li al dan board, board Ifta Al-Huda wan Nour, laba etidie repons la, korize, answit lerla nou prezant sa repons la isi live sak samdi. Alor, kontign avoy zot bann kestion lor 5 762 42 13. Alor, avoy lor WhatsApp, pa avoy lor Messenger. Avoy lor WhatsApp, pa avoy lor Messenger, li difisil pou deal avek Messenger. Lor WhatsApp, li boukou fasil. Nou redir, avoy lor 5 762 42 13. Nou redir, avoy lor 5 762 42 13. Si ou avoy lor enn lot nimero, alor ou kestion pa'nn vini, alor mo pa sa an tour la. Alor, avoy lor 5 762 42 13. Si ou pe avoy lor Messenger, nou difisil pou mo gagn kestion la, e mo pa pou kone si pa kestion vini ou pa, me si li vinn lor mo nimero personel, 5 762 42 13, toutswit mo forward li lor board Ifta, e answit sakenn li pran so kestion, li al travay, e li amenn so repons so samdi. Answit, lerla nou pas li live lor Facebook. Alhamdulillah. Vwala, sa se nou sesion de se swar. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala tou letan li mintenir nou lor semin de la konesans. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.